Does neb eisiau bod mewn peryg ar y môr, ond weithiau mae'n digwydd yn ddirybydd ac annisgwyl. Weithiau mae'n ddamwain llwyr. Weithiau mae'r bai i gyd arno ni. Nid yw'r criw Bad Achub yn loetra'n i ofyn pwy oedd ar fai. Maen nhw'n mynd ar unwaith ac yn peryglu bywyda eu hunan. Y beth bwysica yw achub y bobl sy'n mewn peryg ar y môr, beth bynnag yw'r rheswm ei bod angen cymorth. Pan fu Iesu farw ar y groes, gwnaeth ein hachub ni rhag marw. Roedd hyn yn costio'n ddrud iawn iddo. Talodd ei fywyd ei hun. Byddech chi fyth yn gwrthod help gan y Bad Achub na fyddach. Tybed ydych chi wedi gadael Iesu Grist i'ch achub chi.